Mung myit sinli ga Kachin Sub-State Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Mawtawng, Dalung makau, Manjak pa kaw July 18 ya shana de, hkying 1 aten daram kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni gasat poi byin ai lam, shawng lam na lit nga ai salang ni shiga jaw la ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Damnu 99 ngu maram lu ai hpyen hpung ni kaw, Dalung mare kaw nna hpyen shamu shamawt pru wa ai kaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai lam ginra masha langai tsun ai. Dapat Dalung kaw na lung wa ai hpyen hpung ni hpe hkap shingla gasat ai hku rai nga, shara gaw ndai Manjak pa shara kaw rai nga, Mawtawng hte ni sai, Mawtawng Dalung ndai makau kaw rai nga, 36 ni hte rai ma ai, Myen ni gaw anhte gaw 99 ni ngu gaw maram ai dai, dap mying gaw atsawm lu ai n chye lu shi nga. Mung myit sinli ga ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen hpung ni, MNDAA ni gasat poi matu manoi naw byin nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni kawn makau grup yin de laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni mung dingyang naw galaw nga ai re. July shata 17 ya shani hta mung Munggu Hpawng Seng mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte Laukai kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni Hpuwang mare de laknak kaba gap bang ai majaw, mare kata laknak kaba wa hkrat kapaw ai lam ni nga nna, mung shawa hkra hkala ai lam ni mung nga ai re hpe nna chye lu ai. Ya aten dai ginra na mung shawa ni gaw hkrit tsang nna, numma ni, asak kaba sai ni gaw, Miwa mung jarit de hprawng yen nga ai rai nna, mare kata hta la wa ngan nkau ni sha mare sin na matu ngam kau da ai lam na chye lu ai.